Ijambo bizeye Sikiliza bana sasa b'Imana. hili neno Shaka ko tuganira gato. ambalo nahitaji tuongee. Ntaco nobahisha, ntaco nobahisha. Hakuna ambacho Mu nitawaficha. minsi iri imbere, Kwa siku ziko mbele, mu minsi iri imbere, siku za usoni, ibihe vyo guterana gutya ntavyo tuzosubira kuronka. Vitu vya kusanyika hivyo hatutovipata. Mu minsi iri imbere, Siku za usoni, mu minsi igiye kuza imbere, siku ambazo zinakuja Munyumvirize mbele. neza. Nisikilizeni vizuri. Ibihe vyo gusubira kuronka duterana gutya ntibisubiye gusubira. Nyakati za kupata tena kusanyika hivi hazitokuwepo. Mu minsi iri imbere, Siku za usoni, ku bizeye, kwa ambao wana imani, nta n'umwe azosubira guteranira n'uwundi ngaha. Hakuna hata mmoja ambaye atarudi kukusanyika na mwingine Mu hapa. minsi iri imbere, Siku za usoni, ku bizeye, kwa ambao wana imani, tuzoteranira mu ijuru. Tutakusanyikia mbinguni. Ndashima Umukiza ko yatubwiye ngo Nashukuru Mkombozi, maana akatuambia ngo tuzomenya abacu bizeye bose. Tutajua wote walioamini wote. Iri jambo ni ryo kwizerwa abana b'Imana. Hili neno ni la kuaminika, watoto wa Mungu. Twoba twizereye ubusa. Tutakuwa tunaaminia bure, Twoba twizereye ubusa. Tutakuwa tumeaminia bure. Hamwe nyene gutanga ukwizera, hamwe nyene gutanga ukwizera Pale mwenye kutoa imani azogaruka atarudi, agasanga jewe ntako nazigamye uko kwizera. Anakuta mimi sikulinda hiyo imani. Paulo aravuze ngo Paulo anasema eti narangije urugendo rwanje neza, nimemaliza safari yangu vema, ngo nagwanye intambara, nimevipigana ngo vita, nagwanye intambara, nimevipigana vita, abisabiye na Timoteyo, akiambia hata ngo nawe Timotheo, mukundwa cyane wanje, Timotheo mpendo nawe wangu, gwana iyo ntambara. Nimepigana hivyo vita, Abibwiye nawe, nawe unonje uno musi abitubariye. Akiambia wewe na mimi na wewe leo Mwemu yari anatuambia, abikubwiye, nao nakwambia ngo gwana iyo ntambara. Pigana hivyo vita, Iyo ntambara si yindi, hiyo vita si nyingine, gumya ukwizera, linda imani, kubumbatire, kumbatia imani, gumya, bakiana imani, gumirako.